Dikenyot bro. No. Oke bro. Mantap nggak no? Jos. Oke bro, selamat pagi. Pagi ini semoga teman-teman selalu diberikan kesehatan, dimudahkan rezeki, dan salam sukses selalu di tahun 2023. Oke, dilanjut. Salam mantap, nyot-nyot, mantap, jos. Oke bro, langsung disamber bro. Kayaknya buah-buahan ini bro. Langsung disamber bro. Moga-moga nggak nyeplos bro, kita tunggu bro. Oke. Oh, no. Oh, bener bro. Buah-buahan bro. Oke bro, kita pasang kamera dulu bro. Oh, bener bro. Mantap pokoknya. Oke bro. Waduh, berat banget bro. Waduh, berat banget bro, mentiung bro. Waduh, mantap bro. Oke, moga-moga bisa naik ini bro. Samberannya bener-bener jiwas ya bro. Oh, enteng bro, tapi ini ada ikannya bro. Enteng bro, tapi ada ikan yang ikut ini bro. Moga-moga nggak mocel bro. Wah yo, no, mentiung bro. No, buset, garet. Waduh, ada kolonjono bro. Moga-moga nggak mocel bro. Woy. Buset, wah, mantap bro. Langsung 6 jari bro. Cuos, walah. Oke, mantap nggak no? Nyot, mantap, cuos no. Oke bro, langsung lemparan pertama langsung dikenyot bro. No, oke bro, mantap nggak no? Cuos. Oke, kita lepas dulu bro. Oke bro, kita lempar lagi bro. Udah sutrek 1 bro. Bro, kita lempar lagi bro. Udah sutrek 6 jari bro. Mantap, cuos. Kita lempar jauh bro. Langsung dikenyot buah-buahan 6 jari bro. Mantap. Spot botol bro. Oke. Wah, sandal. Oh enggak. Oke, kita tunggu streknya lagi bro. Mantap, jos. Oh, sudah nyamber lagi bro. No, sudah nyamber lagi no. No. Kita tunggu bro. No, mantap. Sutrek 2 bro. Mantap no. Oke bro, kita masukin dulu bro. Mantap, jos. Oke, kok ngaco kameranya bro. Kameranya malah ngaco bro. Tapi sudah sutrek 2 bro. Alhamdulillah pagi ini di spot boto bro. Oke, mantap. Oke teman-teman, nyampe di sini dulu. Mbak Sugeng mancing di spot boto. Cuma dapat strike 2 ya bro. 6 jari sama 5 jari. Akhirnya susah makan juga. Cuma klitak-klitik aja. Semoga teman-teman selalu diberikan kesehatan, dimudahkan rezeki, dan salam sukses selalu. Ini bro, sutreknya bro. No, tuh 5 jari sama 6 jari. Oke, sampai ketemu di video berikutnya. Salam mantap, nyot, mantap, jos. Oke, jos.